Tere, tere. Tere! Ma olen ikka harjunud koolitusi alustama 3 terega, sest siis on tunne, et ma lähen nagu lavale siuke tere, tere, tere. Nii et ma tegin automaatselt täpselt sama nüüd ka. Sobis hästi siin, et kõik on ärkvel nüüd. Just. Alustuseks siis, et mina olen Marin, jagan mikroinvestorina rahatarkust ja üks mu eesmärke on see, et rahast rääkimine muutuks, kuidas ma ei tea, normaalseks või tavaliseks või et ta ei oleks nii tabu. Ja see on ka tegelikult, miks me täna räägime natuke ka rahast, et me ei pea ainult rahast rääkima, aga et see on nagu, kõik on seotud rahaga, et see ei tähenda, et raha on nüüd kõige tähtsam, vaid et see ei oleks midagi ka sellist, millest nagu ei tohi rääkida ja siis oleme ehmatanud, kui keegi nagu midagi ütleb. Aga mul on nii hea meel, et Merilin oli nõus külla tulema. Tere Merilin, et tutvusta ennast alustuseks ise ka. Tere, tere, tere. Mina olen Merilin Vandel, ma olen kasvatuspsühholoog ja kui Marin alustas sõnadega, et ta tahab, et nagu räägitakse rahast, siis minu eesmärk maailmas on see, et lihtsalt räägitakse. Ehk siis, et oleksid kõik need teemad laual, mis tegelikult meie mõtetes on, meie elus on, meie silmade taga, ajus, kus iganes on. Ja et meil oleksid need sõnad olemas, need mõttekäigud olemas, et me ei oleks üksinda kuskil pimeduses arvates, et me oleme ainukesed, kes neid mõtteid mõtlevad kogu aeg või et ei tea, kuidas nende mõtetega edasi minna. Et kui ma oma teekonda yes-laste vedajana alustasin, siis ma olin hästi lastele fokusseeritud, et kuidas lastega kontakti luua, kuidas olla lapsevanem argipäevas või lihtsalt endine laps argipäevas. Aga nüüd ma olen natuke laiemaks nihutanud selle fookus, et paistaks rohkem valgust sisse igasse teemasse. Ja see nii hea kokkuvõte, et minu jaoks ka, et nii jälgides sind Instas kui ka su raamatut lugedes, siis ta ei ole ainult nagu laste teema, vaid see ongi nagu inimeseks olemine või et me kõik oleme, nagu sa ütlesid, lapsed olnud. Kuigi vahest tundub, et unustame vist ära, et oleme olnud ja ega me väga täpselt ei mäleta, mis ma seal 3 aastat mõtlesin. Aga me tegelikult tõesti teame ju, et laps on laps, aga unustame ikkagi ära. Ja samas minu meelest unustame ära, et me ise oleme inimesed, et see on ka investeerimises näiteks niimoodi raha teemadel, et me tahaks nii ratsionaalsed olla, ega meil ju emotsioonid, tundeid üldse meid ei mõjuta, meil polegi ju neid, aga võib-olla läheks nagu selles mõttes algusesse, et siis kui meie lapsed olime, et oli maailm hoopis teistsugune. Tõsi ta oli, ma ei ole kindel, kas ta oli parem või halvem, ma ei tea, millal sina sündisid. 80 just, et mäletan me seda, kui vaene kõik oli põhimõtteliselt. Mäletan seda, kuidas nagu see, keegi ei rääkinud vaesus, kuna see oli normaalsus, keegi ei rääkinud, et me oleme vaesed, vaid me lihtsalt elasime Eestis aastal 90, mida mäletan 2, 3, 4, eks ole. Aga kui ma takkajärgi mõtlen, siis vau, kui palju me sõime seda jahukastet tiineriga ikka uskumatu tegelikult, et see oli ikka nagu suhteliselt standard, siuke baas argipäevas. Ja mul tuli kohe sellega meelde see sinu raamatust, et aga vaat, kui normaalsed meist välja tulid. See on minu, ma arvan, üks põhipoint, millega ma ise ennast vahel ka rahustan ja paljusid süütundest murtud lapsevanemaid. Kui oleks nii lihtne pekki keerata järjest põlvkondi, nagu me arvame, et on, siis inimkond ei oleks seni püsinud nagu raudpoolt. Tõsi, me saame alati teha paremini kui eelmised, ülemised, mis iganes, aga see ei ole nüüd päris see, et kui sa nüüd täna otsustad ühtemoodi ja otsustad, et sa ei pane talle softshell'i, vaid teistsuguse kombeka, et siis järelikult ta tegelikult hiljem teraapiast nagu tundide kaupa lahkab seda, et nagu keerata oma suhet pekki lapsega või vastu taevast lennutada, mis iganes nagu tema elu narratiivid ei ole tegelikult nii lihtne, kui võib-olla meile praegult on hakanud tunduma, mida rohkem meil infot kõige kohta on. Ja see on nii hea tähelepanek, et just see, et meil on niisugune tunne, et isver, kui ma nüüd üks kord ütlen midagi valesti, laps on rikutud, elu rikutud, ise ka ei saa kunagi sellest üle ja ongi kõik. Aga miks sa arvad, miks me nii arvame? Ma arvan, meil ongi see natukene võib-olla pädeb siin see mõte, see õnnis ignorantsus, mis võib-olla mitte ei olnud nagu kuidagi teadlik meie eelnevatel põlvkondadel, meil lihtsalt ei olnud teadust, meil ei olnud millelegi nagu tugineda oma teadmistega, me kõik tegid nii nagu teised ümberringi tegid, eks ole, peaasi selle, et see silma väga ei torkaks, sest et muidu sa ei tulnud selle pealegi, et võiks võib-olla väga teisiti. Tegelikult see on sama, mida me praegult teeme ju ka, eks ole, et siiamaani see suur hirm kuidagi silma torgata erinevate valikutega. Nüüd lihtsalt, mis on erinev võib-olla võrreldes 50 aasta taguse aega on see, et me teame hästi palju, kuidas erinevad inimesed igal pool maailmas teevad, ehk siis see võrdlusmoment on nii metsik ja nii kirev, et väga raske on nagu ise tunda seda enesekindlust, et jumal hästi panen ju.
laps mängib siin, naerab, nutab, magab, sööb, jumal okei on, vaid me mõtleme pigem seda, et kas ta magab õigesti, sööb õigesti, kas ta mängib õigesti, kas ta suhtleb õigesti. Et meil on natukene lihtsalt üle valatud infoga, mis ei ole alati halb, aga ta ei ole alati ka kindlasti toetav meile, kui me ei oska selles väga niimoodi supelda. Ja mulle selle teemaga meenus, et ma hiljuti lugesin ühte head raamatut Julge mitte täiuslik ja seal räägib sellest tubli tüdruku sündroomist. Ja ma olen sellele ikka väga pikalt mõelnud, et see on see, mis meiega käib kaasas, et ongi, sa pead tegema nii hästi, on ju. Ja siis, kui sa midagi nüüd valesti teed, mis siis nüüd juhtub, on ju. Ja see on kõiges, on ju. Et ja sama on näiteks rahaga. Issver, kui ma nüüd kaotan oma 10 eurot, mis siis saab? Maailma lõpp on ju käes. Ongi, ma olen 32 on ju ja hakkasin mina investeerimisteekond, niisugune nagu hästi teadlik rahatark teekond ei hakanud mul üldse kuidagi lapsepõlvest pihta, eks me saame kohe võrrelda oma lapsepõlviga selle koha pealt näiteks, aga ma mäletan, et ma olin umbes 29, 30, kui ma tegin esimesed nagu suuremad investeeringu, kuidagi teadlikumad, nagu suunasin midagi ja see hirmu tunne, et ma olen maha jäänud, ma olen juba maha jäänud, et mu ümber on juba inimesed, kes teavad 4 aastat seda, mida mina tean 2 kuud ja see tunne, et nüüd on läbi ka, enam pole mõtetki, et see tunne tekkis nii ruttu. Et tegelikult see teadmine just, et aega on, ma ei tee valesti, kui ma teen omas tempos neid asju, parem üldse kui mitte, on ju. Jälle see julge mitte täiuslik tehtud, mitte täiuslik, on ju, et see kuidagi kipub ka mul endal ununema, kuigi ma storydes eestlased võib jääda teine mulje. Jälle oleme seal, et ikkagi oleme inimesed, on ju, aga ma võin lootuda, mina jõudsin palju hiljem veel selleni, et elasin rõõmsalt palgapäevast palgapäevani ja ma olen mõelnud ka, et miks siis, aga ei tulnud selle pealegi, et teistmoodi võiks nagu. Et see on ju ka üks asi, sa pead kõigepealt üldse aru saama, et võibki teistmoodi, on ju. Et juba kui me oleme, kes siin juba on kuulamas, on ju, ta juba on selle sammu otsuse teinud, on ju, või need, kes sind jälgivad, on ju, nad tahavad teha paremini, et selles suhtes paremini võib alati teha, aga lihtsalt, et meie endaga nii karmid ei oleks, on ju, et ma pean kõike teadma täpselt. Ja see endaga karm olemine, ma ei tea, kui sina näiteks endaga räägid negatiivselt, me kõik kritiseerime ennast, võib-olla mitte iga päev kokku, aga ka mingid hetked tulevad, kus me materdame end. Oled sa mõelnud näiteks, väike deep dive, et kelle hääle ja näoga sul või kelle sõnad sul tegelikult need peas on, et ennast materdavad sõnad, et tavaliselt, kui mina ennast materdan, siis vilksatab sealt ikka teisi nägusid selle hääle tagant nagu läbi, mitte minu enda arvamus iseendast nagu eos. Et see arusaam võib-olla nagu mingil hetkel jõuab kohale, et need mõtted ei ole nagu fakt, nad on lihtsalt mõtted, nad on nagu lihtsalt mõtted konkreetselt, et nad ei väljenda objektiivset reaalsust, vaid ma lihtsalt olen minu sünapsid on need mulle nagu ette söötnud, eks ole, et see mulle meeldib ajust rääkida kolmandas iksus, nagu ta oleks must erinev entiteet, siis mul on nagu lihtsam aru saada, miks ma mõnikord käitun nii veidralt, et mul on see plönsi. Ja see on ka nii äge, kuidas sa ajust nagu räägid, et aga kahjuks on niimoodi või et lapse aju on, ta ei ole sama, mis meie on ja välja arenenud, et see on ka hästi põnev, aga mina olen tähele pannud seda, et mina olen vist omal selle nii ära vaigistanud, et ma tegelikult hästi teda ei kuule. Aga vahest ma tunnen, et ma tegelikult mõtlesin küll halvasti, negatiivselt vaata, aga need käivad nagu hästi kiiresti. Et ma väga tikalt mõtlesin, ma ei räägi ju endaga halvasti, ma ei sõima siin ennast või ei riidle endaga, on ju. Aga tegelikult see käib lihtsalt nii kiiresti ära, et sa pead nagu veel rohkem teadlikult mõtlema ja see on mida ma olen ka mõelnud näiteks uskumuste kohta, et meil on ju kõigil on ju raha kohta uskumused näiteks või kõikide asjade kohta. Ja siis öeldakse, et lihtsalt hakka muutma neid uskumusi. Aga kui ma nagu ei tea täpselt, mis need on, et ma pean kõigepealt üldse tuvastama, mis need on siis, et see ei ole niimoodi, et mul kohe hakkab tulema ja mul on siuke mõte. Ja see ju protsess ka aru saada nendest uskumustest, et see enne, kui teised tulid, me jõudsime Marinaga natuke arutada ka seda, et minu teooria inimeste kohta sellistel teemadel on see, et ega meil tegelikult on neid teadmisi väga palju, kuidas muutusi teha, mida mõelda teistmoodi, mis iganes. Meil pole lihtsalt nagu väga palju sellist mõtlemisaega päevas tihti, et sellist, et kus ma istun üksinda diivanil, lihtsalt istud ja mõtled. Ei pane isegi võib-olla kirja, lihtsalt istud ja nagu analüüsid endamisi, mida mina saan palju teha, aga ma saan aru, et see on asi, mida puudu on, et sellepärast on ka raske neid ära vist nagu tabada neid mõttekäike, kuna me nagu automatiseeritud käitumine lihtsalt on see, mida meie kehal vaja on, eks ole, me ei saa ju ka seisma jääda, me peame midagi ju tegema, et siis lähme selle najalt, mis kõige lihtsamini ja kiiremini nagu tuleb. Ja üks asi, mis need automaatselt tulevad, on need
No üks teema, mis sul nagu sealt Instast vaata läbi käib, et issver, et ma lähen nüüd mingisse seltskonda, et seal tulevad jälle need mingid imelikud või ebameeldivad või need küsimused on ja et need tulevad ju ka nii automaatselt paljudel inimestel. Et kuidas siis toime tulla, et siis ei ole kahjuks ka alati kaasas, et kohe ei leia üles need, et mis sa ütlesid, kuidas tuleb vastata. Et mind ei saa tellida jõululauda, nagu on küsitud siin kuskil postkastis mul. Ja ma võin ka kõik rahustada, ega mul ka need vastused võtavad aega, et neid nagu mõelda, et ma ei pauguta nii sässilt ja nii nagu sõna osavalt kuidagi neid, kui kõras vaja on. Aga ma arvan, et mis on mind on aidanud sellistes olukordades, et lihtsalt enda jaoks valmis mõelda mingid mantralaused lihtsalt juba, et võib-olla mantra mõtted ka võib-olla, et üks mõte on ju see, et kui inimene sind kritiseerib, siis ta väljendab iseenda eelistusi, on ju, et kui näiteks keegi ütleb mulle, ma ei tea, võtame raha teema, et minu arust see on, mis on veits hale ja nõme, et sa investeerid niikuinii sureme ära enne, kui me oleme pensionieas, on ju, mis iganes maailm lõpeb otsa, siis mida see tegelikult peegeldab, on tema uskumus selle kohta, miks ja kuidas investeeritakse, mis maailmas saab, eks ole, ehk siis mida ma võin vastata on see, et huvitav, et meil on erinevad nagu seisukohad, ma hea meelega kuulan rohkem, kuidas sinu nagu suhe rahaga on, et ma võin selle vabalt viia nagu lihtsalt diskussiooniks, aateliseks diskussiooniks, ma ei pea alati hakkama ennast õigustama, miks mina elan temast erinevalt, ma ei pea nagu temale selgeks tegema, miks minu valikud mulle sobivad selles mõttes. Ja sa tõid nii asja välja, et minu meelest üks automaatne reaktsioon meil endal on kohe hakata ennast kaitsma, on ja? Ja mul ka, et jälle ma disclaimer, eks ole, et ma räägin siin ideaalolukorrast, mida on võib-olla 3 korda 10, eks ole. Aga ja just, et see, et ma tahan ikkagi heaks kiitu, seega mul on palju lihtsam proovida, et ma tahan selle nagu näo ära näha, kus keegi ütleb mulle, hea point, väga harva sa näed selle näo ära, olema ausad. Jah, et kas see, kes sulle ütleb, on üldse avatud sellele, et sa midagi seal vastu hakkad ütlema, on ju? Kui ise oled tegelikult avatud samamoodi, kui sa lähed seltskonda ja keegi teeb midagi, mis on sinu silmis automaatselt nagu hästi nagu vastuvõetamatu või käib täiesti vastuolus, nagu läheb vastuollu sinu põhimõtetega. Jälle see esimene refleks, ma ei tea, võib-olla olete palju kihvtimad inimesed kui minul ei ole esimene refleks öelda, vaat kui huvitav, et meil on nii erinevad nagu vaatevinklid. Esimene refleks on ikkagi see, et oot. Mis asja, mis asja, ehk siis see mingi tõrge või see nagu võib-olla mida ebakindlam isega olla, seda rohkem ma tahan kaitsta oma seda nagu mõtet on ju. Aga et see ei ole, jah, see automaatne asi võiks ju olla hoopis see mantra, et sul on nii, mul on naa, mul ongi kontrolli all, ma loodan, et sul ka. See ei luuletus ju, nii äge. Ja see on nii hea, sest selle saab ju meelde jätta, et mul on nii, sul on naa. Kuidas see täpselt oli? Lõpp läks, kellel on nüüd meeles, mul läks endal juba meelest ära. Mul on kõik kontrolli all, loodan, et sul ka. Just, võt väga hästi. Et see on tegelikult see mantra, mis võib ju olgu rahateemad, lapse teemad, avab empaatiaks uksed, eks ole, et ma tahan ka sinu heaolu kohta midagi teada, aga me ei lähe nagu tehnilise detailid üle tegelikult kuidagi nokkima, kui keegi just ei palu mult nõu või abi, eks ole. Või et miks sa sööd nii palju või miks sa nii vähe sööd või miks sa seda ei söö või mis iganes on ju, mille kohta nagu inimesed millegi pärast arvavad, et võib nagu öelda midagi. No, me vist ikkagi, meil puuduvad need small talk'i oskused küll nagu kultuuriliselt. Mul on tunne, ma ei ole muidugi kohanud väga kultuure, kus oleks need nagu kuidagi nii-öelda sünnist saati olemas. See on ikkagi õpitud oskus, on see tühja ruumi täitmine häälega, et mida ma ütlen, mina kipun tegema väga nagu nõmedaid nalju, ma olen väga palju öelnud ka mingi pool sollovaid nalju, sest ma lihtsalt ei suuda toime tulla vaikusega, on ju. Aga näiteks just see, et me läheme, ma ei tea, kehade või ma ei tea selle kohta, kas keegi seksib oma lõbuks või tahab lapsi saada, eks ole, ehk siis teisisõnu, kas teil planeerite praegu lapsi ka, kuidas iganes keegi seda sõnastab, on ju. Et see, et me lähme nende teemade peal näitab lihtsalt, et me kuidagi ei oska toime tulla inimkontaktiga võib-olla, kui me oleme niimoodi natukene forsseeritud koos oleme ühes ruumis ootamatult natukene. Ja see on nii tähelepanek, sest et mina olen natuke aega Austraalias elanud. No kõige suurem kultuurishokk tagasi tulles oligi see, et muidugi esiteks ma tulin tagasi suu naerul kogu aeg, on ju. Olin nagu mingi imelik, tulin talvel. Kahjuks see tegelikult läheb päris kiiresti üle. Ma arvan, ma naeratan küll, aga see võrreldes sellega. Aga teine asi ongi see, mida me tegelikult ise ütleme, see small talk on nii ameerikalik ja nagu selline pealiskaudne ja miks seda peakski üldse tegema, see on nagu meie see vabandus, miks me ei tee seda, on ju. Nii mõnus tegelikult, see on sõbralik, tore, miks ei võiks seda teha, aga ilmselt me ei ole siis nagu kogenud seda või et kuidagi, miks sa pead hakkama siis tõesti rääkima nagu ja siis sa ründad hoopis, on ju, et.
see vist on ka, ma ei tea, kuidas sul on small talk'iga ka, et ma vist olen ka nagu, ma olen natuke unustanud ka, mis teemad kuuluvad small talk'i alla. Minul ei ole mitte mingi probleem küsida tõesti inimeste käest stiilis asju, et tõesti, et on sul sambad avatud, eks ole, ja et ma nagu tean, et kunagi, ma ei tea, meie vanemate seas, ma ei tea, kas teil on ka sarnane nagu kogemus öelda, et mis need teemad on, mis on need tabud, mida ei tohi rääkida söögilaua ääres. On siis, mis need olid, seks, religioon ja raha oli vist mingi siuke kombo, mingi kolm siukest laia teemat, et neid või poliitika vist ka natuke selline teema, et igaks üks ära torgi, muidu hakkab haisema. Et ma vist, kuna ma oma sõpradega just need on need teemad, millest me peaasjalikult räägime, et sa kokku saad ikka arutad nagu maailma asju ja kuidas läheb kõik nagu heaolu, sealhulgas finantsheaolu, mis iganes, et ma natuke vist unustan ära, et on mingid inimesi, kelle jaoks need päriselt ongi ebamugavad ja ma ei taha ju meelega minna nüüd lennata peale, et tead, meie põlvkond igatahes on harjunud neist teemad rääkima, seega sina pead ka olema harjunud, et see ei ole ka ju asja eesmärk, on ju, aga me siin proovisime leida, et mis need safe small talk teemad on ja keegi pakkus välja, et kui on jõululaud, näiteks nüüd on natuke hilja, võib-olla kes tahtis head nagu nõuannet saada järgmise aastaks, siis et kui on jõululaud, siis lihtsalt võta näiteks kitarr või ukuleele kaasa iga kord, kui keegi ütleb midagi ebamugavat, hakka kohe laulma jõululaule. Esimese asja on lihtsalt, et ei ole mõtet minna, lihtsalt hakka kohe laulma tiliseb, paisa, kelle loode, kõik tulevad kaasa. Et siis hoiab seda vaibi. Sünnipäevalauas saab ju ka seda siis teha, lihtsalt mingi sünnipäevalaul. Jälle on aeg laulda sünnipäevalapsele. Lihtsalt hakkad laulma, et siis tõesti kõigil läheb tuju paremaks, kortisool alaneb, eks ole, automaatselt stressihormoonid lähevad madalamaks, et me ei pea alati lahendama neid olukordi, mis on potentsiaalselt ebamugavad. Me ei pea tulema ära üritused selle mõttega, et vot iga vestluse viisin lõpuni. Super hea, jube hea pidu oli. Me tuleme muidugi tavaliselt tihti ära siis, kui on midagi sellist toimunud, selle mõttega, et hakkame analüüsima, mis ma oleks ikka tegelikult pidanud ütlema ja see võib ikka nagu vahest, kui see ikka väga omast arvust nõmedalt olid, siis võib tükk aega sellega tegevust olla, ei tasu nagu samas sellesse kinni ka jääda. Ja šampoonipudelid on vist kõigil kodus saanud kõige paremad sellised nagu vastuargumendid, mida me kunagi oleme nagu tootnud. Ma ei tea, kus teistel on, nagu mina olen duši all, siis mingil hetkel ma just unustan ära, et mul on hoopis mingid tegevused ja ma saan nagu need hästi formuleeritud laused ja vastuargumendid, mis mul on vapustavad mul duši all. Nii et mitte keegi peale minu neid ravaselt ei kuule, aga mulle endale jäävad need meelde, et ma ikkagi võidan ära selle vestluse lihtsalt üksinda. Mina tavaliselt enne magaminekut pean need vestlused lõpuni, mis on natuke ülemata, kui magama ei saa jääda, aga kui ära lahendad, siis saab jälle magada. Nagu näha, kõik on hästi inimlikud, eks ole, ja tuleb välja, et meil kõigil on raskusi seltskondades. Inimestega, samas me rääkisime ka endaga rääkimisest tegelikult, ei ole ka nii lihtne, et olen siis oma ette. Aga võib-olla üks asi, mis mulle õudselt raha puhul ka see investeerimispsühholoogia huvitab, on need tunded ja emotsioonid, vaata, et me tuleme ikkagi sellest ajast, kus sul nagu ei olnud neid tundeid või kuidagi ei tohtinud neid olla. Et kuidas nendega siis toime tulla? Ma arvan, et meil on toime tulla selle võrra lihtsam, et meil ei kulu pool energiat selle peale, et neid kuidagi alla suruda võib-olla nii intensiivselt. Aga ma näen küll seda, et praegult paljud näiteks need, kes on ise lapsevanemad, mulle tundub, et kohati on isegi lihtsam seda nagu ümber õppida, kuna see nagu tahe oma lastele nagu õpetada asju, mida meile ei õpetatud, on nii suur, et sa paratamatult pead neid asju nagu praktiseerima ja ette näitama ja harjutama ja kuidagi edasi, et selleks midagi edasi, sa pead ju ise kuidagi väljendama seda või esindama seda. Ja tegelikult, kui me räägime mingi tunnetega toimetulekust, mida see on väga huvitav, natuke nagu laialivalguv termin ka, eks ole, et mida see siis tähendab. Et ma küsin juba teistmoodi, et mida tähendab tunnetega mitte toimetulek, et mida see endast siis kujutab tegelikult. See kujutab seda, et ma elan, ütleme, enamjaolt elan välja kurbust, viha ja pettumust, elan välja nagu rünnakuna, eks ole, või siis piinlikkustundega, eks isoleerin ennast. Tegelikult ei ole ju kellegi on kunagi väga raskusi näiteks rõõmu väljendamisega, et pigem on ikkagi need sellised tunded, mis kuidagi siiamaani on konnotatsioon, et kas nõrkuse märk, eks ole, või kuidagi läbikukkumise või ühesõnaga, et ma olen proovinud aru saada, et mida see tunnetega toimetulek tähendab ja ma nagu peamine ongi vist see, et ma julgen kuskil kellelegi kas või ise endale valjult välja öelda, oi, päris kurb.
või näiteks, et aasta vana, ma ei tahtnud üldse, et see niimoodi läheks, päris nõmed praegult selline. Ühesõnaga, et ma suudan lihtsalt aru saada, mida ma mõtlen ja ma julgen seda ka välja öelda, et see vist on kõige lähedasem sellele. Võib-olla rahaotsuste puhul näiteks on just see, et mingid emotsioonid panevad meil vigu tegema, nagu sa ütlesid, vaata, jäin juba hiljaks, siis järelikult nüüd pean, ma ei tea, tasa tegema selle ruttu või et oi, kõik investeerivad sinna, ma jään ilma, ma pean ka ruttu sinna minema. Kindlasti mõtled seda kõike su Wise'i aktsiaid ostsid mingil hetkel. Siin me siis nüüd oleme. Või Enefiti ostsid ka, aga siis läks kõik nii hästi, nüüd olemegi kõik geeniused. Aga see vist natuke ka jälle nagu laieneb vist sinna, et inimesed, me ju kahetseme igal juhul asju oma elus, et kui elada nagu pideva kahetsuse hirmus, et äkki ma teen midagi vale, äkki ma kahetsen, kui ma ei osta, äkki ma kahetsen, kui ma teen seda, äkki ma, mis iganes, siis see nagu kogu see elu koosnebki sellest nagu, issa ma räägin nagu mingi, ma ei tea, kes praegu, sorry, see on veits ikka poole kosmiline siin, aga et sa niikuinii kahetsed asju, me juba kahetseme asju, mis me oleme teinud ja võib-olla kui me vaatame nagu tagasi, mis kahetsustele tegelikult on veits suva, nagu ma võin küll mõelda, et okei, et kui ma teaksin, ma nüüd teeks teisiti, aga argipäevaselt, ma ei tea, kuidas teil on, ma nagu tegelikult ei mõtle asjadele, mida ma kahetsen. Need on lihtsalt osa mu nagu narratiivist, et see pidev kahetsuse hirm, et ma teen midagi, muidu äkki ma pärast mõtlen, et oleks võinud teha. Et see vist ka ei vii nagu väga sellise nii-öelda nagu hetkeolukorra naudinguni, mis on luksus omaette, ma saan aru sellest, aga siiski, et see võib-olla on üks selline huvitav mõte, aga mida nagu rahaasjades nagu endamisi mõelda, et jälle see julge, mitte täiuslik on ju, et peaasi, et teed, niikuinii kahetsed. Niikuinii sa kahetsed mingeid asju. Ja see on hea mõte, see ongi, et nagu nii tulevad kaotused või eksimused on ju, et me peame lihtsalt lubama neid, et see on nagu loomulik osa sellest, et ja see kahetsus on nii hea mõte, et ma näitan, me tegime räägiks rahast kaardid ja siin üks küsimus on muideks, et umbes viimane ost, mida sa kahetsed. Ja mind ei ole veel seni tulnud kordagi meelde see, sest et kahetsus ongi minu meelest selline asi, mis läheb ju kiirelt mööda või et see peab siis mingi väga suur asi olema, et mul siiamaani on kahetsus. Nii sa leiad midagi näidiseks. Mul oli hästi palju Apollo kinkekaarte, on ju. See mõttes, et see ei ole nagu, ma ei ole oma raha, ma võtan kui paar asja kui veel, ma ei ole nagu oma raha raisanud, ma olen raisanud Apollo raha põhimõtteliselt. Need ei ole, ma ei kahetse, selles nagu ma võib-olla teeks ta ostu uuesti lihtsalt, kui küsimus on see, et kas mul tegelikult lastevabana on vaja kilot plastiliiva koju, siis võib-olla vastus on lihtsalt ei, mul tegelikult ei ole vaja seda. Võib-olla mingil hetkel, kui see on mul aasta-kaks olnud, ma pole kordagi avanud, siis ma mõtlen, et võib-olla oleks võinud selle asemel järjekorda raamatust osta, mida ma ei loe, eks ole, aga just ma vaatasin täna seda ja mõtlesin, mida ma tegelikult mõtlesin sel hetkel, kui ma panin ostukorvi ka kilo plastiliiva, olles lastevaba inimene, kellel juba on legosid ja rasvakriite kodus, et lapsi lõbustada. Ja mu emotsioon on vist see lihtsalt, mis mul vastuseks on anda. Järelikult sa tahad sellega mängima hakata? Mul vist oli jah see tunne, et see on väga mõnus ja mõnus. Mul on hästi palju selliseid mudimisasju niikuinii, mida ma mudin. Ja ma ei kahetse vast asju, mida mudida saan, sest ma rääkides alati tahan midagi katsuda. Aga jah, see muidugi ma arvan, et plastiliiv versus 10 000 eurot kuskile aktsiasse panna on natuke erinev kahetsus. Ma saan sellest aru ratsionaalselt. Aga see kahetsus on ka just see küsimus, et kahetsus vist on siis raske unustada, kui see päriselt on teinud su elukvaliteeti halvemaks, see üks otsus, isegi kui see paari aasta pärast või mingis lõikes, eks ole, et kuidagi tasakaalustub või toob mingi uue narratiivi, mis on palju parem, mis iganes võrdlus sa nagu kasutad. Aga see üks hetk, kui saad aru, et eile ma tegin selle ühe asja ja täna mul on selle tõttu halvem, siis vist see on see raske kahetsuse asi, millega on raske mõelda, et elu läheb edasi, saa üle. Ja, et see on see, mis mulle meeldib öelda, et inimestel on hirmud, ei julge alustada näiteks või ei julge midagi teha, et siis ma ütlen alati, aga mõtle, mis siis kõige hullem on, mis saab juhtuda. Ja see ongi see, et kas on midagi muudab mu elu või ei muuda, on ju. Ja sellepärast tasubki nagu katsetada väikeste summadega, vähemalt alguses on ju. Ja teine osa sellest küsimusest on ju tihti see, et üks on see, et mis ongi hullem, mis saab juhtuda ja teine on see, et mis on kõige parem, mis saab juhtuda, kui sa selle asja teed. Et kui me samamoodi, et artisti inimesed, see on see mõte, mis üldse ajendab mingit mõtet mõtlema, eks ole. Aga äge on ka nagu mõttekäik lõpetada sellega, et mis on need potentsiaalsed boonused seal, mida ma saan võita versus need võib-olla paar väikest kahetsust siin-seal, eks ole, natukene siin. Või see on nii hea täiendus, sest me tavaliselt ikka hirm on nii suur, mõtled selle negatiivsele.
et see on väga hea täiendus, ma hakkan nüüd seda lisama sinna alati. Sa raudselt tegelikult tegid seda juba, lihtsalt see mõte on nagu palju nagu loogilisemalt võib-olla ka tuleb, et miks sa üldse tahad mingit asja nagu, ma ei tea, osta või teha või otsustada, ongi ju tegelikult selle nagu positiivse nagu ajendina, eks ole, aga võib-olla turvatunnet annab selle sõnastamine. Ma ei ole ilmselt seda nagu kokku pannud, ma olen alati öelnud, et kõige tähtsam on see, et sa tead, miks sa teed üldse seda, et sa ei tee seda ju ainult lihtsalt raha pärast, on ju. Et sa teed seda mingil eesmärgil, miks sa tahad paremat elu või et tahad, ma ei tea, varem pensionile või tahad reisida või mis iganes on ju see sinu miks on. Et seda küll, et seda tasub mõelda. Aga ma ütlen vahepeal seda, et meil on küll väga tore siin lobiseda, aga te võite ka chatis küsida või midagi kommenteerida, et me ei ole tegelikult teid ka täitsa ära unustanud igaks juhuks. Ma vaatan pidevalt neid nimesid ja kujutan ette, kuidas kõik noogutavad, naeratavad kaasa. Minu jaoks mul on siin hunnik nägusid minu ekraanil. Märk sellest, et vaimne tervis on väga avatud igasugustele variantidele. Aga ma vaatan, ma tegin mingid märksõnu panin ka. Üks viimaseid asju, mida ma lugesin raamatust täna, oli see viisakuse teema. See oli nii põnev, et kuidagi nagu laps peab umbes viisakas olema ja ma ei tea, et olen kuri ja siis käisin kogu tere öelda ja siis mul tuli kohe meelde see, et umbes käisin kallistada ka veel võõraid inimesi. Ja et tegelikult ju see tuleb eeskujust ja selle ma sidusin nagu raha teemaga sellepärast, et alati öeldakse, üks asi on see, mis sa räägid lapsele, aga kuidas sa ise käitud rahaga, on ju. Et sa ise pead see eeskuju olema. Aga ma endiselt nagu... Ja olen nõus, võid vabalt mõtet jätkata just. Ma ei teagi, kus ma sellega nagu jõuda tahtsin tegelikult selle mõttega, aga mind nõudselt kõnetas just see viisakuse pool, sest et nagu me ennem rääkisime, ise me ei oska small talk'ide rääkida, on ju. Ja no kahjuks ikkagi täiskasvanud ei ole ka ise nüüd väga viisakad, on ju. Sõltub, on ju, kus ja mida, on ju. Aga... No, me oleme võib-olla ka aru saanud sellest, et kuigi viisakus aitab elus hästi palju olukordades, ta ei ole hädavajalik tavaliselt nagu väga paljudes kohtades ka, et see nui neljaks, et sa pead hästi viisakas olema, sest et see on kõige suurem eesmärk üldse. Ta natuke võrdub minu maailmas sellega, et nagu nui neljaks peaasi, et sale oled, ükstapuha mille arvelt, aga peaasi, et oled sale suva, et nagu maailmas on, see on nii palju kirevam, elu on nii palju nagu, me oleme lihtsalt nagu, me oleme planeedil, mis liigub läbi kosmose, sorry, aga nagu on nagu nii palju muid asju, kui kogu aeg mõelda, et olen ma ikkagi piisavalt viisakas selle teise inimese nagu tema arvates ka, et seal on see 2 standardit ka, on ju. Et see vist on jah selline, kui me nagu eeskujuks olemist räägime lastele, siis ma tean, et ma ei ole väga palju tõesti rahast rääkinud ja peamiselt seetõttu lihtsalt, et on inimesi, kes räägivad rahast palju mitmekülgsemalt kui mina, kes räägivad veel nagu laste teemadest mitmekülgsemalt raha just nagu osas kui mina, sest et nagu nad igapäevaselt peavad selle teemaga nagu tegelema. Aga üks asi, mis ma olen tõesti ka ise nende kõrvalt nagu õppinud, see arusaamine, et see, et me tahame lastele parimat, sealhulgas ka, et nad teeksid parimaid otsuseid enda jaoks. Me nagu... See on okei, kui ka nemad on mitmekülgsed, vastuolulised ja lihtsalt inimlikud inimesed, kes kahetsevad elus mingeid asju, kes teevad asju, mida mina teeksin teisiti, nagu minu vanemad kindlasti mind ka vaatavad. See ei tähenda, et ma olen kuidagi nagu, et mu elu on pange läinud, mis iganes viisi, vaid ma lihtsalt teengi teistmoodi mingeid asju. Et see eeskujuks olemine pigem võib-olla ongi mitte isegi ainult see, et kuidas ma teen kindlasti õigeid rahalisi otsuseid kogu aeg, kuna tõepoolest fakt on ju see, et nagu me ei tea, mis saab 2 aasta pärast, 20 aasta pärast. Kui me pidevalt proovime nagu ette kujutada tulevikku, siis me jäämegi kinni natuke, et me ei otsustagi midagi, on, et mingi otsuse pead sa mingil hetkel võtma, aga mitte otsustamine on ju otsus omaette, on ju. Et selles mõttes võib-olla eeskuju hoopis sellega, et me ikkagi räägime omavahel nendest teemadest, et kui mingi asi kripeldab, siis ma küsin, ma jagan, ma nagu arutlen, uurin, et me ei lase nagu kasvada mingitel nagu murekohtadel lihtsalt kõrgel, et ma arvan, et see on see minu utopistlik ja väga kuidagi privilegeeritud vastus. Kuidas lapse rahaga eeskujuks olla. Jaa, aga üks asi veel on ju see, et kuidas ma reageeringu ei läinud nii hästi, kui ma tahtsin. See on ju ka see, kus laps õpib, et kas võib vigu teha ja kuidas ma siis sellega toime tulen. Et kui mina olen siis nagu, ma ei tea, mustas masensus ja nüüd ma enam kunagi ei investeeri ja ühtegi otsust ka ei tee. No mida siis see laps otsustab, et ei tohigi julgeda midagi teha.
See on umbes, ma arvan, et lapse ongi investeerimine on keeruline süsteem, mida ma ise ka lõpuni, ega ma tegelikult ei tea lõpuni, mida ma teen, ma teen asju, mida ma usaldan, et teised ütlevad, kuidas tuleks teha, olgem ausad. Aga näiteks ütleme, lapsega lähed poodi ja mingi asi, mida tahab, on soodushinnaga, eks ole, siis te ostate selle asja ära, ta on seda pikalt tahtnud või ütleme, et on täishinnaga, veel parem, ma toon näide, on täishinnaga, ostate ära, lähed homme poodi, vaatad, nüüd on soodushinnaga, mõtlete, mine metsa. Oleks me tänaseni oodanud, ma oleks saanud ju soodushinnaga osta, et nüüd me nagu raiskasime need 4 eurot seal vahel ja mis iganes. Et me võime sinna kinni jääda lapsega või me võime mõelda, et aga vaata, kui sa said juba eile selle ägeda kogemuse siis kätte, kuidas on tore mängida selle plastiliivaga näiteks ja nii edasi. Et me saame, see on jälle selliseid nagu ümbermõtlemisi või ümberütlemisi on lihtne teha, kui sa ei ole nagu sügavas stressis. Ma saan sellest aru, et kui näiteks ütleme, kui sa oled raha üle väga stressis, kui sul on selline periood, kus sa peadki muretsema, et kas toit on laual, kas süür on makstud, kas kodulaen saab makstud, kas Euribori tõus, nagu kas me kannatame tegelikult selle nagu leibkonnana üle, mis iganes, siis ka need 4 eurot, kuigi sa võib-olla ratsionaalselt saad aru, et need ei ole nagu hukatusse viivad 4 eurot, mis mitte soodushinnaga olev mänguasi teile maksis, on ju. Aga see nagu on see piiskarikas jälle sükst nagu rahamure või jälle asi sinna otsa. Loomulikult on raske jääda siis mingisuguseks, ma ei tea, haldjast ristiemaks, kellel on pidevalt öelda laulukesega mingi tore asi, et aidata sul välja tulla oma raskest hetkest. See ei ole inimlik, et loomulikult on ka okei öelda, et nagu veits ropendada ja siis pärast lihtsalt öelda lapsele sorry. Et palun vabandust, et see tegelikult on kõik okei. Asi pole selles mänguasjas, lihtsalt ma ise ei tundu oma tunnetega korraks nagu toime, on ju. Ja see on ka nii, aga see on ju ka osa sellest, mida sa pead nagu ette näitama, et on okei, nagu sa iga kord ei ütle ideaalset sõna, aga siis sa pärast vabandad ja selgitad, on ju, et seda sa nagu ka nii hästi nagu annad edasi minu meelest, et meil on nii raske vabandust paluda, meil on ka nii raske abi paluda, vaata, mis sul ka jutust nagu läbi käis, on ju. Tegelikult me peame ise kõigega hakkama saada, et kuidas ma hakkan abi paluma. Et näiteks investeerimisega mina panen tähele seda, et inimesed on, ma küll alati ütlen, et rumalaid küsimusi ei ole, on ju. Inimesed on ikka, kuidas ma seda küsin, et kõik teised ju teavad ja nii rumal küsimus, ma peaksin nagu ise teenesest teadma, et kuidas ma küsin või et ma ei ole mingi investor, ma pole veel ühtegi aktsiatki ostnud, on ju, et nagu investor peab olema aktsia ostnud. Ei, sambad on mul muidugi olemas, aga ka ma ei siin mingi börs on ikka nii raske mu jaoks nagu. Ja me jääme nagu nii naljakatesse asjadesse tegelikult nagu kinni ja siis ma mõtlen, et kui kõrvalt näeks ennast, sa kunagi teisele ei ütleks ju, miks sa nii rumal oled, sa küsid siin rumalaid küsimusi. Et ja siis on jah. Tahtsingi seda ka lihtsalt, et olles olnud ise ka õpetaja, erinevates nagu rollides õpetaja, ei ole küsimust, mis on ainult sinu peas selles mõttes, et ma ei ole suutnud veel leida mitte ühtegi küsimust, mis on ainult ühel inimesel, kes sinuga ruumis viibib, mitte üheski olukorras, mitte kunagi. Et see on vähemalt 2, kui mitte 20, et see lihtsalt, ma ei tea, kuidas teil on, mina olen harjunud väga hästi ära petma, et mul on nagu kuidagi see mingi häbi selle kuidagi lolliks jäämises ikkagi on meil veel jäänud. Ma arvan, et see on meie see nõuka järgne haridussüsteemi nagu oskamatus ja siia, ma isegi ei lähe sinna teemasse, eks ole, kuidas sa saaks timmida, aga et see hirm jääda lolliks on nagu nii suur, kuna äkki mind arvatakse kambast välja, eks ole, see mina versus nemad. Hirm on meil nagu sisse kodeeritud inimestena niikuinii, aga kui meil on see oht, et see nagu praegult just hakkab kohe nagu tiksuma ka, siis pole ime, et me kõik teeskleme, et me oleme räigelt targad. Seda ma teadsin ammu juba. Ei, ma ise googledasin seda juba 4 kuud tagasi nagu. Oleks see küsimus, oleks vastanud. Siis samal ajal teed märkmiku, okei, lõpuks ma sain teada, mis see on märkisärk. Ja siis ongi kõigil hästi piinlik kogu aeg. Ja siis on, et jess, et keegi ära küsis, mina poleks küll julgenud küsida, aga näe, keegi lõpuks julges küsida. Just, aga seda nagu jälle oskus omaette oma egoga nii heas nagu suhtes olla, et saad aru, et see ei ole nii habras mul see minu ego, et kui ma tunnistan, ütlen kellelegi välja, et kuule, aitäh küsis, et ma ka tegelikult ei teadnud seda, siis see ei tähenda, et tema mõtleb järgmised 4 kuud selle peale, kui loll mina ikka olen, et tõenäoliselt unustab selle 2 minuti pärast ära, et ma ka ei teadnud, et ühesõnaga see, et kui me mõtleme nagu tagasi oma elule, siis kui palju te tegelikult mäletate nagu teiste inimeste nii-öelda nagu fopaadest midagi, sorry, ma mäletan ainult iseenda omi, olgem ausad. Ma ei mäleta mitte kunagi, kas keegi teine on küsinud minu silmis nagu lolli küsimuse kuskil loengus või koolitusel või kohtumisel. 0. Mul on alati
rääkima ja tuleb see kukk sisse, vaata, kuidagi hääl on nimelik või küsin küsimuse, saan kohe pärast seda aru, et issand, et see oli ühesõnaga ise tunnen, et see oli küsimus. Ma ei mäleta teisi, ma ei tea, kas see on minu isekus või lihtsalt see ongi see, kuidas me tegelikult, olgem ausad, eksisteerime siin maailmas, et me ikkagi vaatame pigem iseenda poole kui teiste poole. Ja mulle meeldib, võib-olla see ei kõla nii hästi, aga öelda, et me oleme kõik tegelikult endaga nii hädas. Meil pole aega nagu teiste peale tegelikult mõelda. Ja kui vahest keegi tuleb oma sellega, mütleb sulle midagi, et siis ma ei tea, järelikult on endaga nii hädas, et ta saabki ainult sulle midagi öelda, enda kohta ei saa midagi öelda. Et kui sa oled ikkagi endaga saad hästi läbi, siis sa saad ju ka enda üle naerda kasvõi, et issu, nüüd tuli küll natuke kehvasti välja või et okei, see küsimus tuli nüüd teistmoodi välja, kui ma tahtsin või et küsisingi vähe rumalalt, mis siis on, midagi ei juhtu. Et ja ongi, kui sa enda suhtes oled nagu kaastundlik ja lahke ja toetav, siis tõesti, nagu sa ütlesid, ei ole nagu seda isu otseselt ka teistes pidevalt vigu näha või märgata. Et vabalt võibki olla, et sa, ma ei tea, võtame siin jälle, toon enda näite, et mul on kombeks, kui ma olen väga ärevil, siis ma nagu närin neid küünenahkasid niimoodi närin. Ehk siis ma nagu alati jälgin inimeste sõrmi, kui ma nendega suhtlen. See on mingi minu teema, kuna see on minu hell teema, siis ma enda puhul ka jälgin, et ega keegi mu pöidlaid näiteks näe, kui mul on ärevam periood olnud ja pidevalt jälgin inimeste pöidlaid ja ma tean, et inimestel, kellel ei ole absoluutselt nagu oma pöialdega teemat, neid absoluutselt ei huvita, kuidas need pöidlad välja näevad. Aga mina jälle nagu, ühesõnaga, ma tean ka seda, et nemad tõenäoliselt ei märka minu pöidlaid, sest see ei ole nende jaoks üldse mingi asi, mida nagu jälgida. Võib-olla nemad jälgivad hoopis minu hambaid, sest see on nende jaoks nagu mingi hell teema, eks ühesõnaga, et pidev arusaamine, et see, millele mina fokusseerin, on see, mis väljendab jälle minu mingisuguseid hirme, lootuseid, kogemusi, mis iganes. Et see ka, me kuidagi arvame, et me oleme pidevalt vist nagu kõrvaltegelased teiste nagu filmides on ju, aga sa ikkagi oled oma elu peategelane. Tuli see klišee ära 36 minutit pärast algust, selge, super. Aga jah, me vist arvame isegi, et võib-olla oleme teistel nagu see peategelane, et kõik panevad täpselt ainult minu asju tähele. Parem just. Et ma ei ole lihtsalt mitte mingi comic relief teiste nagu kõrvaltegelastena, vaid lihtsalt tõesti, et keegi teine ei arva, et ta on tähtsam kui mina, mis tegelikult õnneks ei vasta tõele. Kõik arvavad, on tähtsamad kui mina enda maailmas on ju, nii et nii on. Ma ei tea, kas see rahutab kedagi või mitte, aga ma arvan, et tegelikult küll, et kui me ikkagi mõtleme selle peale, et vaevalt, et teistel kogu aeg on meeles nagu minu peale mõelda. Et loomulikult me oleme meeles nagu nendele, kellele me tähtsad oleme ja nagu positiivses mõttes on ja mitte nad ei mõtle, et issu ja see Marin rääkis nii lolli juttu seal, et terve õhtu mõtlevad selle peale. Ja kui mõtlevad, siis vähemalt mõtlevad sel teemal. Ja vaata, kui tore tegelikult, et tuletame meelde jälle mingid rahateemad, kui sa oled lugenud mingisuguseid blogisid või nendest kokkuvõtted, kus inimesed võtavad kokku oma kõige suuremad failid. Nagu selles mõttes, mis on enda silmis nagu failid. Kui ma neid loen, siis mis mul tekib lugedes, ei ole mingi üleolek, et mina ei teeks, et pigem on see nagu mega soe empaatia tunne, et appi, kui tore, et see on täpselt asi, mida mina oleks võinud teha või siuke nagu kogukonna tunne tekib sellest, kui me näeme, et tuleb välja, ka teistel on aju. Ka teiste aju on lihtsalt vesirasv ja elekter, ehk siis lihtsalt plönn, mis juhib meid, et kellegi teise aju pole ka mingi vankumatu siuke nagu plastik, mis püsib ka läbi tuumakatastroofi, eks ole. Et on organ nagu mulgi ja ikka tema organ teeb aeg-ajalt viperusi, et see kuidagi tekitab just sellise soojatunde, mitte üleoleku või sellise vaat kui loll demoon ja vaat kui tark mina olen. Ja, et ikkagi inimene, sest et võib-olla me tuleme uuesti tagasi selle juurde, mis me ennem rääkisime, et see täiuslikkus on, sotsiaalmeedia on ka üks asi, mis seda kogu taas toodab, et sinna, kuigi vahest pannakse ikkagi pläkke ka, aga enamasti on isser, kõigil on ideaalne elu ju peale minu. Keegi vigu ei tee. Ja siis isegi need inimesed, kes siis näitavad oma seda päriselu, nagu päriselu, siis tekib tunne, et ta näitab liiga vähe. Et see on ikkagi ta valinud, ühesõnaga, et seda nagu ideaali ei suuda keegi esindada, mida me tegelikult näha tahame või ta näitab valesti. Ütleme, mina vaatan oma sotsiaalmeedias ringi, mul on väga palju selliseid nagu, ma ei tea, vaimse tervise teemasid seal ringlemas, mis iganes. Mul on igapäevasek ekraanil ligi, kes nagu nutab räigelt ekraanil, kuna ta on teinud riilsi sellest, kuidas tal on kõige raskem päev seal kuul ja mis iganes. Ja ikkagi on keegi, kes kommenteerib, et nagu, miks sa filmid ennast, kui sa nutad? See kõlab nii imelikult, et jälle, sorry, ma ütlesin nii imeliku häälega, see on nagu judgmental, aga ma mõtlengi, et kas on üldse võimalik esindada ennast sotsiaalmeedias niimoodi, et kõik mõtlevad, et võt see on nüüd nagu päris hästi esindatud nagu läbilõige su elust. Ja, et see on nüüd päris.
Just, et see on nüüd nagu täpselt õige tasakaal selle vahel, kui rõõmus oled ja samas, et sa liiga kurb ka ei ole. Et kui sa oled kurb, mine siis miks sa oled ekraanis, kui sa kurb oled. Et kuidas me leiaks selle nagu tasakaalu, et kõik inimesed, ja ma rõhutan siin kõik, kuna see tundub meie jaoks oluline olevat tihti, et kõik inimesed, kes näevad mu sisu, tunnevad, et see kõnetab neid täpselt õigesti. Mulle ei meeldi kõik inimesed. Reaalselt ma kustutan iga päev, ma lõpetan nagu mitmel kontol jälgimise, mitte isegi nad ei meeldi mulle, vaid lihtsalt ma tunnen, et see konto nagu praegult ei kõneta mind, ma tegelikult ei viitsi näha tema story'sid, ma lõpetan praegult ära, äkki kunagi hiljem uuesti. Ja ma nagu ei tuleks selle pealegi, et see inimene peaks nagu olema kurb selle üle, sest et nagu mina, et ma peaks talle ütlema, et ma lähen muuseas selle pärast ära, et see ei meeldi mulle. Või midagi. Päris huvitav, kui me igaühele kirjutaks, et kuule, ma läksin siit ära, et praegu ei kõneta. Ja oleks lihtsalt, et ei kõneta. Jah, isegi vastupidi, ma arvan, et võtagi südamesse, et nüüd sa tead, et sa kaotasid mind jälgijana, et nüüd tee edaspidi paremaid valikuid põhimõtteliselt. Aga see on jälle, me võime siin nagu pool mõnitada seda just, kui ma ise olen täpselt samasugune ja ma mõtlen, et mõtted käivad ikka läbi, on ju, aga lihtsalt ka see näha seda inimlikku taustat, ega see sotsiaalmeedia ei ole olemas nagu päriselu ja sotsiaalmeedia elu selles mõttes. See ongi ju, need on päris inimesed, päris nagu otsused, ühesõnaga, see on ka päris elu osa, ta lihtsalt on nagu 2D on ju selles mõttes. Aga et me ei saa neid kahte asja nagu eristada, et päris elu versus sotsiaalmeedia elu, et inimene, kes otsustab näidata neid ainult häid külgi, häid hetki, ega ta ei käi ka tänaval nutmas kõigile, et tal on nii raske ja kurb, eks ole, ka ta tänaval kõndides ta pigem ütleb tere ja naeratab inimestele, et me nagu väga vastuoluline see päris elu ja sotsiaalmeedia ikkagi tegelikult selles mõttes ei ole, mida me välja näitame. Ja see on tegelikult huvitav, et mida keegi otsustab jagada, et see on tegelikult väga huvitav ja seepärast mulle meeldib ka näiteks, miks ma alati ütlen, et külalisele tutvusta ise ennast, et mina võin igast asju välja uurida ja mõelda ja mis mina ütlen, aga just, et mis see enda kohta ise tahad nagu öelda näiteks või et. Ma unustasin algust täitsa ära, et lihtsalt inimlikkust teha. Mul oli täna vesi ära ja ma unustasin selle ära, et mul läheb vesi ära täna, nii et ma ei saanud pead pesta, mul on jahu juustes. Panin enne siis täpselt selle algust 5 mintse, nagu ma alustasin, ma panin jahu juustesse, et te teate, et kui kõigil tunne, et kõigil teistel on elu nagu meeletult kontrolli all ja ta teab täpselt, mida ta teeb, siis mul on jahu juustes konkreetselt, et selles mõttes lihtsalt nagu jälle, et sa poleks never seda arvanud või aimanud, kui ma seda ei ütleks ja samas, kui ma ütlen, siis võib-olla on see tunne see, et hea point, hea nipp. Aga et tõenäoliselt sa ei mõtle pärast seda, et nagu veel 3 kuud, et appikene see Merilin täitsa panigi jahu juustesse, et küll ta on ikka fail, nagu see oli niimoodi ikkagi, kuidas ta niimoodi elab. Mis tal viga on? Mina never nii ei teeks, et oota natuke, kuni sul veeavarii on. Oota selle hetkeni. Siis sul mõtled, oot, mis see oli siis, mis see aitas? Nii, et kellegi vead on ikkagi, ma täna pritsin klišeesid, ma olen päev otsa pidanud hästi palju vaikselt olema, et kellegi vead on ikkagi ju meie kullaterad selles mõttes, et me ei pea õppima teiste vigadest, see ei ole mingi moraalne kohustus meil, et sa hullult pead teiste vigadest, sa ei pea isegi enda vigadest õppima, kui sa ei taha, sa võid vabalt lasta samamoodi edasi. Aga hea on, kui need sünapsid tekivad, et kui vaja on, siis sa oskad nagu teiste inimeste narratiividest niimoodi natukene kratsida. Kusjuures see teiste vigadest õppimine on ka nii naljakas. Me ikkagi loodame, et me õpime neist rohkem, kui ma arvan, et tegelikult nagu võimalik on. Et ma ükskord Instagramis küsisin jälgijatelt, et kas teie nagu õpite teiste vigadest või siis ei õpi üldse umbes vigadest või kolistate ise, õpite enda vigadest või et mõlemad. Ja nii paljud enamus vastasid, et nemad õpivad teiste vigadest. Et nagu päris optimistlik lähenemine. Kas mina olen tegelikult kunagi teiste vigadest õppinud? Ma jään praegult mõtlema. Ma ei ole kindel, kas ma isegi enda vigadest olen nagu kuidagi õppinud. Ma kahtlen või ma olen teoorias väga tugevaks saanud, aga mul elu on ka olnud nii tore, et need vead, mida ma olen teinud, elu pole ka sellised olukordi rohkem mulle tekitanud, kus ma oleks saanud sama viga uuesti teha. Nii et ma ei ole kindel, kui palju sellest on nagu minu tarkus ja kui palju sellest on lihtsalt joppamine, et ma pole saanud nagu sama reha otsa astuda, kuna keegi teine korjas reha umbes maast ära või mis iganes. No ma arvan, et mõlemat on võimalik, aga kindlasti enda vead jäävad ju rohkem meelde, et mina näiteks, muidugi see ei välista, ma olen näiteks 2 korda järjest küll sama viga teinud, et ostsin kogemata valelt kontolt aktsiaid ja siis natuke läks mõelda, tegin sama vea ja siis lõpuks sain aru, et nüüd on aeg õppida sellest veast. Sa vana, mina maksin kunagi ülikooli õppemaksu, ma olin korteriühistu esinaine, maksin korteriühistu arve alt oma kooli õppemaksu
astusin ka tagasi pärast seda, kuna ma sain aru, et toona ma arvasin, et raha ei ole üldse minu teema lihtsalt, et ma ei tea, kuidas ma olin kunagi tegevjuht olnud kuskil noortebändis, ma olin teinud asju, mis on rahaga seotud. Kui ma olin tegevjuht noortebändis, mul polnud õrna aimugi, mis vahe on arvel ja tšekil näiteks. Ma lihtsalt, ma kuidagi tegin neid asju, kõik tegid arvatavasti minu eest kogu selle musta törani, et mina sain lihtsalt öelda, et ma olen noortebändi tegevjuht, ilma et ma saaks üldse aru, et ma vastutan millegi eest. Nii et tõesti, võt see ma jälle kolmandat korda võib-olla tuleb ka muidugi mine tea, ma ei saa öelda nüüd. Ja mina raudselt nüüd teen seda mingi hetk ära, siis mul tuleb meelde õigus, me rääkisime sellest, aga raudselt see juhtub igal juhul, ma tean, et see juhtub. Ja, aga vaata seda ise ka, kui seda viga tegin, sellest on ju räägitud. Siis tuli meelde. Teised räägivad, et nii, et ole ettevaatlik seal on ja siis tuleb see meelde, kui sul tehtud see on. Ega siis ennem ei tule, et ole nüüd seal ettevaatlik, vaata, mis sul on seal. Et minu meelest see on ka üks asi. See on jälle see automaatse ka, ma nüüd räägin niisugune veidi nagu too much information'i lugu minu tänast päevast. Jälle see veeavarii on nii palju põnevaid asju ma elu toonud täna, absoluutselt. Läksin vetsu ja mõtlesin, et ma ei lase kohe vette, et ma nagu lasen vett koguneda, et muidu ma raiskan kohe selle ühe paagitäie ära, mis on alles, eks ole. Terve tee vett mõtlesin, et ei, et ära lase vett, võtab püksid maha, ära lase vett. Ja juba pissid ära, mõtled ära lase vett, siis sa võtab paberit, ära lase vett, tõuseb püsti, võtab püksid üles, ära lase vett, pööran ümber, lasin vett. Ja sa sain sel samal hetkel nagu miks see keha, nagu see lihasreaktsioon oli nii suur, et samamoodi, kui sa maksad mingid arve või teed mingid nagu asju, nii kui sa lähed autopiloodi peale, sel samal hetkel sa tegelikult kaotad nagu kontrolli nii sõnade kui tegudega, mis on inimlik, aga lihtsalt ei tasu ka endale väga enda üle pahane olla, kui see juhtub. Ja, me teeme nii automaatselt. Mul oli täpselt sama, kusjuures, kui meil oli siin detsembris torm ja elekter läks ära samamoodi. Nii ära vett peale tõmba ja loomulikult. Esimene asi, kohe vesi peale, muidugi. Meil see automaatselt vähemalt tuleb, on ju? Jah, vaata, see on see, kui mis tegelikult, kuidas aju jätab meile mälestusi, eks ole, mida suurem emotsionaalne nagu laeng või aisting, seda suurem mäluaisting ka, kuna hipokampus, mis tegeleb mäluga ja mandeltuum, mis tegeleb emotsioonidega, on hästi tihkelt koos aju keskel, et nad on hästi kõrvuti, nii et neil käib hästi kiire nagu infovahetus ja nagu siuke põrgatamine. Nii et asi, mis ei tekita sinus absoluutselt emotsiooni, tõenäoliselt ei jää sulle ka tegelikult väga meelde, eks ole, see on see, miks sa mõtled pärast ukse lukku keeramist, et kas ma ikka tegin seda, sest tõenäoliselt see iga kord ei mõtle ust lukku keerates. Nii tore, et ma keerasin ukse lukku, tore, mul on uks, mida lukku keerata. et kui seda tunnet ei teki, pole ime, et meil see meeles ei ole, et see on jälle selline nii-öelda arusaamine, kuidas me ei saa oma ajust nagu üle hüpata mingite mõtete või tunnetega, et see lihtsalt nagu me ei kontrolli seda plönni oma peas kahjuks või õnneks üldse nii palju, kui ma arvan, et me kontrollime. Sest mul tuli sellega see meelde, et pinni panemine on ju ka nii automaatne. Kui sa mõtlema hakkad millegi pärast selle pinni peale ja siis ei tule. Viipemaksed on, ma olen nii mitu korda olukorras, kus sa siis lõpuks peab panema pinni mingil põhjusel ja siis sa seisad seal ja siis sul on, kui on 2 kaarti veel, näiteks ka ettevõtte kaart ja enda kaart, siis sa seisad seal ja sa mõtled tükk aega, kohe on tunne, et raudselt kord, et ma olen varastanud need kaardid, see on esimene, ma ei tea, kus teil on see esimene mõte mul, et kuna ma pinni kohe ei mäleta, järelikult need pole minu kaardid, mitte et see on elementaarne inimlik, et inimestel kaob pinni meelest ära, aga jälle just, et see jälle, mis hirm on, ma ei tea, poest välja kõndides, kui sa pole midagi ostnud, kas sa arvad ka, et raudselt arvatakse, et ma varastasin järelikult või? Ei mõtle, kus juures. Äkki nüüd hakkab mõtlema, võiks ju. Selle mõtte eest. Minu rõõm, et nüüd sa tead, kuidas kõnnid rimist välja ja siis käed on taskus ja mõtled, raudselt nad mõtlevad, et sellepärast ma kõnnin sealt minema ja siis ma alati proovin hästi nagu siukse nagu sõbraliku ja toetava naaratusega olla, et ma ei näeks välja, nagu ma varjaks midagi. Aga mul on ka ärevushaire, ma ei tea, kuidas teistel on. Minul on ka ärevushaire, jah. Riin on küsinud, Merka, mis on su suurim väljakutse hetkel? Kas rahaline või eluline? Mõlemast võid rääkida. Mõlemad. Ma arvan, et rahaline väljakutse tegelikult on hästi argin, et mul on rahaliselt okei. Mul on väga nagu, olen oma ettevõtetega jõudnud punkti, kus mul on turvatunne väga olemas. Aga ma olen olnud elus punktis, kus mul on hästi vähe raha. Nagu nii vähe raha, et loeg nagu päevaeelarve on nagu 1,70 põhimõtteliselt ja siukest asja. Ja ma vist ei ole päris lõpuni nagu välja saanud sellest nagu vaesuse hirmust. Ehk siis isegi, kui mul ettevõttel on nagu raha niimoodi, et ma saaks nagu investeerida seal, ma saaks nii palju investeerida, nagu ma rahulikult saaks panna sinna aktsiafondi, sinna või indeksfondi, mis iganes.
ja mul on nii suur hirm selle vaesuse ees, et minul on nagu vaja, et see turvatunne, mu puhver kontol oleks palju suurem, kui oleks ratsionaalne. Ja see on see asi, millega ma pean teadlikult tegelema, et see nagu hirm ei jääks nagu pidevaks nagu barjääriks selle koha pealt, et siuke huvitav nagu väljakutse. Elus on suurim väljakutse ikka hetkel see, et ise uskuda, mida ma räägin. Ehk siis stressirohkel ajal see enesekaastunne kipub nagu olema ikkagi protsess, ta ei tule automaatselt, et kui mul on nagu leboaeg, siis on väga lihtne endale kaasa elada. Loomulikult sul on puhkust, vaata kui tore, et on väike eduelamus, täna kõik on väga fine, aga see nädal mul on hästi palju teha see nädal, mul on mega pinge, ma lähen laupäeval 8 kuuks ära, nii et mul on siuke nagu ja ma tunnen lihtsalt, kuidas ma pean iga päev meelde tuletama, et see, et sul on palju teha, ei tähenda, et sa vajad praegu vähem näiteks nagu sööki, vedelikku, pikaliolekut, mis iganes, et selline nii-öelda nagu iseenda toetamine on hetkel, vähemalt see nädal on siuke teema, mis ma nagu pean teadlikult valjult omale välja ütlema, et Merka, aitab, pane korra ära, sa niikuinii ei tee, mis sa passid seda ekraani, kui sa tegelikult niikuinii vaatad ekraani ja põed, et sa ei tee midagi, pane ta korra siis ära ja nagu vaata Fox Life'i korra ja küll läheb paremini pärast. Vot. Aga see raha teemal, see turvatunne ongi inimestel nii erinev, et see on nii põnev, et sellepärast ka üldse inimesed on ju nii erinevad, aga et kui ja samas me tahame nagu selliseid lihtsaid lahendusi, lihtsaid vastuseid, mis kõigile sobivad, et ei ole niimoodi, et meelerahufond peab olema täpselt see summa näiteks, et see on nii erinev inimestel, et sina pead nagu saama rahulikult magada, et see nii hästi sul tuli välja seal, et sa ise tead, et sul on see nagu suurem natukene võib-olla kui teistel. Samas kindlasti on inimesi, kellel veel suurem on. No just, et kui me täna muidugi, ma pole väga palju lastest rääkinud, järelikult ei ole väga teemas. Aga ma mõtlen nagu sama, et minu nagu luksus, elu luksus, kui selline ongi see, et ma olen teadlikult lastevaba, minu suhtumine rahasse lähtub sellest, et mul oleks hea. Ma reaalselt, ma tean, et see on nagu siuke, see on hästi turvaline tunne, et ma tean ka, mul on nagu riskiruumi selle võrra ka rohkem, eks ole, et ma kui täna läheb nagu midagi lendab vastu taevast, siis ma saan homme, küll ma kuidas ma hakkama saan, aga kuidagi ikka saan, aga oleks näiteks 2 last siin kõrval, ma ei oleks üldse nii riskialdis mõtlema, ma tõel mu nagu see turvatunde puhver oleks mul ennast tundes peaks olema veel suurem, mis ei oleks enam võib-olla võimalik nagu mul tekitada seda, mis tekitaks veel lisastressi juurde, on ju, et selline nagu et jah, arusaamine, et mul on see luksus, et ma pean ainult iseenda nagu heaolu eest ikkagi nagu vastutama selles mõttes. Ja just, et seepärast ongi nagu igaühel on erinev olukord, erinev situatsioon ongi, mille eest sa vastutad, kelle eest sa vastutad ja mis su, ma ei tea, püsikulud on juba ainuüksi see ju mõjutab. Karolina tõi siin ka ühe näite, et või olukord, kui libised ja kukud tume või jää peal, et automaatselt vaatad, ega keegi ei näinud. Võtsin oma käeluu jää peal kukkudes nüüd juba 2 aastat tagasi peaaegu. Esimene mõte oli see, ma sain kohe aru, et ma minesin kohe ära valus, kõik oli ilmselgelt, oli väga halb seis. Aga mõte oli see, et kuna see oli hästi libe päev, see oli see mingi jäävihmapäev, kus öeldi, et ärge minge õue ja mina läksin ikka, sest et kes ütleb mulle, et ma ei tohi minna. Ja ma mõtlesin, et ma ei saa ometi EMO-sse minna, sest et neil on seal inimesed, kellel on päriselt ju abi vaja, et ma ei hakka vaata neid nagu segama selle, küll saab ja kuidagi ma siis vaarusin omal nagu tuppa ja helistasin siis nagu inimestele, ma olin üksinda kodus see päev. Helistasin inimestele, kõik ütlesid, Merka, võta ennast nüüd kokku ja palun mine EMO-sse, et sul on käelumurd, et sina oledki see, kellele see EMO on loodud. Selles mõttes, et sa ei pea ootama, kuni need päris haiged on neist ära läinud. Et see oli ka see esimene mõte jälle, kuidas kus see enesekõne, vaata ütlesid algus, et sa nagu oled enda suhtes tegelikult, sa ei materda ennast, aga see enesekõne võib aega, et nagu ootamatult on ju välja olukorras, et ma tegelikult praegult ma ju tean, et loomulikult on vaja nagu minna EMO-sse, kui sul on tervise probleem, mis tekitab sinus nagu mure, millega sa siis hakkama. Aga sel hetkel, kui oli päris stressi olukord, ma läksin nagu mingi baaslaine peale, mis on see, et mul ei ole midagi vaja, ma ei ole väärt abi niikuinii, ei suva, küll ma ise hakkama saan, mis on asi, milles ma olen mitu aastat ennast välja dresseerinud. Absoluutselt. Aga selle EMO-ga on niimoodi ka, et ikkagi veel natuke on seda üldse arsti juurde minekuga Eestis ka, et sa kunagi ei tea, kas sa saad sõimata muidugi sa ei saa iga kord sõimata, aga sa võid saada sõimata, kas sellest, et sa läksid liiga vara või miks sa varem ei tulnud, kus sa oled olnud oma probleemiga, et see ikkagi natuke on veel alles kahjuks. Ja samas, mida mõelda, kui võtta on ju see nagu jõululaua nagu metafoor, et kui ma lähen sinna ja keegi pahandab minuga, et ma ei tulnud varem või hiljem, siis ma ju saan nagu kõrvapaate saab ju aru, et see pole seotud minu kui siis nagu selle haigega
vaid sellega, et see inimene tõenäoliselt lihtsalt nagu tunneb, et lihtsam oleks, temal on lihtsam, kui ma oleks tundnud nagu varem või hiljem, on ju. Ja ma nagu saan jälle aru, et tema reaktsioon tegelikult ei väljenda minu vajadusi, vaid tema vajadusi, mis on inimlik, et see on üks asi, mida ma nii õpetajate, arstide, mis iganes nagu töö nagu ametite puhul peab märkama. Ükski roll ei ole suurem kui sa ise selles mõttes, et ükstapuha, mis ametikohta sa täidad, sa oled lihtsalt su tööülesannete nagu nimekiri on su amet, see ei ole su mingi hing ja olemus, eks ole, et su isiksus on hoopis teine bukett, see on lihtsalt tööülesanded ja ükstapuha, mis bukett sul tegelikult kaasas on, sa ei saa ka jätta oma mingit ühte aju koju, et ära kodumõtteid tööle kaasa võtta ja vastupidi, kuni sa ei saa aju välja vahetada päeva keskel, siis sa ei saa ka teha nii, et sa mingid mõtted jätad tööle või koju, et selle see empaatia, mida mul siis ei ole, kui ma olen valust nutmas, eks ole, aga kui ma enam ei nuta valust, siis mul on see empaatia nagu olemas nende inimeste vastu. Ja lihtsalt nagu see võib olla sel hetkel ka see, et miks sa ei firma kohe sinna. Aga see jää peal kukkumisega mul tuli meelde, et kui ma elasin Rootsis, õppisin ülikoolis ja vot seal on ikkagi ka natuke teistsugune see ühiskond ja kukkusin seal rattaga talvel, kuigi muidu sõitsin kogu aeg ilusti ja nagu lihtsalt natuke vale nurga alt panin äärekivist. Ja kuidas kohe üks inimene ainult oli lähedal, kuidas ta kohe tormas mind aitama. Et ma mõtlesin seda Isver, ma ei jõudnud veel mõelda selle peale Isver, kas keegi nägi, ta oli praktiliselt kohe seal mul abis, et kas on ikka kõik korras ja et mul ei jõudnud tekkida mingit negatiivset tunnet, et Isver, kas keegi nägi või mis nüüd juhtus. Sa jõudnud isegi eestlaseks muutuda veel enne, kui olid need kohalikud apid, et see õudne. Et nii sõbralikud ja toredad, et sa mõtlesid, et ei tea, kui ma Eestis kukuks, et mitmes inimene sul tuleks appi, et ikka keegi tuleb või võib-olla keegi näeb, et sul on tõesti midagi häda. Aga me tihti mõtleme ka, et küll teine läheb keegi, on ju. See on see bystander effekt, on ju, kus öeldakse alati selle esmabikoolitustel ka, et kui sul on vaja, keegi teeks midagi, ütle selgelt, et sina sinise jopega helista kiirabisse, et sina ühesõnaga, et muidu meil nagu refleks kipub väga tihti olema, kui sa just ole hiljuti ise näiteks läbinud mingit esmaabivõte, kus sul on nagu mingi, ma olen nii valmis, mu sünaps paugutab nagu nii lähedasest ajast seda praegult, siis tekib see tunne küll, et mine tea, äkki ma teen hullemaks või äkki ikkagi ma ei pea, äkki ma pean muidu vastutama, kui ma teen, et jälle see inimlik hirm teha valesti on ikkagi kandub nagu üle ka sinna, kus tegelikult inimesel on ilmselt, et see, kui ma ei aita, on igal juhul halvem kui see, kui ma aitan natuke valesti näiteks või nii edasi, et ta kipub olema. Jah, nagu ikka, me oleme inimesed. Kas on mingi koht, kus me ei jõua selle pointini välja? Ei, vist ei saa. Ei usu eriti. Ja, kas me peaks lastest natuke rohkem äkki rääkima või? Kas me mõtlen, ma ei tea, sinu selles mõttes nagu õhtu, eks ole, et kuidas sa tahad, et su maine siin kestaks? Mina ei ole midagi lubanud. Super. Kas on tekkinud mingid mõtteid nendel, kes veel kuulavad meid? Mingid kindlaid küsimusi ka või lihtsalt mõttekäike, mis kripeldavad kuklas? Aga kas sul endal on veel nii kaua, kuni siin kohal oli, et mõtlevad mingi asi, mida sa tahaksid kindlasti lastega seoses öelda? Mul võib-olla ainuke. Üks asi, mis mul on lihtsalt nagu silma ja kõrva jäänud ja ma tean, et tõenäoliselt need inimesed, kes siin täna on või kes meid kuulavad ka takkajärgi, et nende seas ei ole võib-olla siuke nagu mõttekäik enam, aga see laps kui pensionisammas on mingi teema, mis mul endal on kuidagi eriti lastevabana, eks ole, minul ei ole, ma nagu tõenäoliselt, kui kõik läheb nii, nagu ma tahan, et läheks, siis ütleme niimoodi, et siis mul ei ole last kui pensionisammast mingil hetkel, mis on pannud ka oma rahaasju hoopis teise pilguga jälgima, mis võib-olla ongi nagu, et see on kahe otsaga asi, et mul on ka nagu võimalust rohkem oma rahaasju ainult suunata, aga mul on ka motti rohkem seda võib-olla selles mõttes teha, et on, mis on siis, et niisugust nagu põlvkonniti kedagi, kes peab mind nagu toetama seadusliku alusega, mul tegelikult ei ole. Et see on niisugune huvitav nagu mõttekäik, kus ma olen mõelnud, kas see laps kui pensionisammas, kas see tegelikult nagu blokeerib inimesi natukene või just on nagu niisugune turvatunne, kuhu maandud, et ma olen ise hästi palju mõtiskanud selle peale lihtsalt, et ma ei ole päris veel aru saanud, mida ma nagu usun, küll aga ma usun sellesse, et äge oleks ju mitte sündida selle pärast ellu, et peaks kellegi teisest vastutama hakkama kindlasti mingil hetkel. Aga toon siin selle positiivsema poole ka välja, et ühelt poolt jah, täiesti uskumatu on ju, et laps on mu pensionisammas, et peab sind ülal pidama, on ju. Aga teine pool on see, kus inimesed just selle pärast hakkavad tegutsema, et ma ei taha koormaks olla, on ju. Plus lisaks, et ma tahan lastele koguda, on ju, et mina tegelikult hakkasin investeerima siis, kui ma rase olin. Sellepärast, et ma mõtlesin ka just, et ma olin alati mõelnud, et ma tahan lastele koguda või raha nendele anda kunagi.
et see võib olla ka motivaator, et alati see teema, kui me räägime lastele investeerimisest, inimesi vaata, kõnetab kohe. Sest mis nüüd mina, aga no lastel võiks nagu parem olla, on ju. Jah, see väga tore, mis mina, ma olen juba 40, mis mul enam siin elus ainult mingi 50 aastat veel, aga okei. Aga no peaasigi, eks ole, et midagi. Kristina on küsinud, et kas lasteaias peakski eraldi rahatarkust õpetama. Mul tunne, et see rahatarkus on natuke nagu selline seksuaalkasvatuse teema, et ma näen seda tegelikult hästi sellise argise teemana niikuinii, ma ei tea, teil on ju, et loomulikult on mingid mänge ka, kus sul on mingid, ma ei tea, poemängud, eks ole, enne kui on teater tuleb lasteaia, siis on ju see, et tavaliselt nagu vanemad ja õpetajad arveldavad neid teatripileteid nagu niimoodi kiirelt seal laua peal, et tegelikult miks mitte ka rääkida, et vaat kuhu see raha läheb ja miks me nagu maksame nagu näitlejatele selle töös, mis nad teevad, et see saaks nagu võtta ka lastega teemaks, et see ei ole halb, kui lapsed teavad, et neile tehakse raha eest asju. Näiteks, et ma mäletan, kui mina olin õpetaja, siis kurtsin jälle, mul oli mingi väga nagu raske päev ja kuidagi ma olin väsinud. Siis ma ütlesin ka lastele, et kas te olete iga päev siin, et teiega lihtsalt vaielda. Ja siis üks laps tuli minu juurde, pani käe olale, et Merka, sa tegelikult piisavalt vana, et hakata tööl käima. Ehk siis neile oli jäänud alguses mulje paar aastat, et ma käin sellist seepärast, et nad hullult meeldivad mulle nagu inimestena. Ja kui ma ütlesin, et teate, et ma tegelikult, et see ongi, ma saan raha sellest, et ma teiega siin nagu, meil on küll tore, aga ma saan ka raha selle eest, et see oli nende jaoks nagu šokk täiesti, et nagu, aga õnneks ei läinud kunagi niimoodi, et nad kuidagi pettuks, nad mõtlesid appi, kui äge, sest nemad ei pea ju maksma. See oli, nende jaoks oli see maailma parim diil. Meil on Merka, meie ei pea maksma. Aga ometi tema on õnnelik, kuna ta saab omale kodulaenu lubada, eks ole. Et selles mõttes see raha arutamine ausalt, ma arvan, on selles mõttes see ei olegi nagu eraldi teema, vaid tegelikult ju seda teemat on iga päev. Et mõnikord, ma ei tea, kui ausaks te tahate nagu lastega minna, aga isegi kui teil on mingid toidud, eks ole, seal, ma ei tea, tulevad lauale, mis võib-olla kõik, mul on meeles siiamaani üks hommik, kus lastele pakuti, meil oli valge sai, kus peal oli siis nagu hernepesto, ehk siis roheline plöga. Mina proovisin teha lastele seda, et Shreki sai, aga laps ei tea, mis Shrek on, nad on ju väikesed. Ühesõnaga, et saaks arutada ka seda, et kes teeb otsuseid üldse, et see toit lauale jõuab, millest need otsused sõltuvad, jälle kõik taandub rahale selles mõttes on ju nii edasi, et neid teemasid on mustmiljon, mida saab raha läbi arutada, aga ma eraldi ma küll ei teaks, et peaks hullult hakkama nüüd iga päev teeme ühe poemängu läbi või investeerimisfondi. Kas ma võin ühe loo rääkida, mis on äge, enda arust mulle meeldib, seda võib lastega on raske teha, kui sa ei ole just nagu räige börsihai, aga kuskil ma nägin baari lihtsalt või sükest nagu pubi, kus olid nagu börsihinnad õlledel. Tartu vist on Möku on ka teinud seda, kui ma ei eksi, kus on see, et jah, sõltuvad siis nõudlusest muutub ka siis jookide hind baaris. Et kui oleks keegi suudab lasteaias näiteks teha nagu mingi mänguvormi sellest, eks ole, see oleks ülikift viis, kuidas nagu börsi kui sellist nagu selgitada on ju, aga ära minu poole pöördu. Ma olen palju vähem võimekas kui see inimene, kes see kokku pani. No päris äge jah, saavad teada, mis tähendab see, kui läheb nii popiks, läheb hind üles on ja... Just, et mänguasjadega ka on ju, et lasteaias, et kes mis mänguasjaga mängida saab, et sellest nagu sõltub on ju, kui palju see mänguasi on sinu mingid neid münte väärt ja või iganes on ju, et saaks ju teha küll mängida väikest börsi lastega, et nad hästi stressi ajada. Et seda mänguasja ma ei saa lubada endale. Just. Aga ja seda oli hea kuulda, et lapsed ei olnud vähemalt pettunud. Ma just mõtlesin, et sa ütled teile, et kuulge, ma ei käigi sellepärast siin, et teiega niisama on tore olla ja mängida ja vaid raha pärast. Ikka mainisin, et üksikud korrad on ikkagi õpetajana pead ju siis ka mõni kohal käima, kui sul on vaba päev, et ma ei tea, asendama kedagi või mingi, ma ei tea, pidu on, ma pean tulema emadeva peole kohale, aga neil vist seda muret ei olnud, et nad ju nagu arutati kausalt ka seda, et kui te ei meeldiks mulle, ma ka ei töötaks siin selles mõttes, et ma ju valisin selle töö ka mitte ainult sellepärast, et jess, mul on mingigi raha, ma ikkagi liikusin teise linna otsa, et nendega seal nagu 10 tundi päevas koos veeta, et see peab mingi motivaator lisaks olema. Aga et seda oleks võimalik ka väga halvasti lahendada seda olukorda, ma mõistan. Ja aga siin õppisid kohe ka seda, et töö võiks nagu meeldida näiteks. Ja meil oli väga ägedaid vestlusi töö üle tänu sellele, nii et igal juhul soovitan just niimoodi vaadata, et miks ma ütlesin seda nagu näitlejatele maksmise teemat ka, et on väga okei, et lapsed teavad, et töö ees saabki raha. Et see ei ole ja eriti just näiteks näitlejad mult kultuuritööd, eks ole, et ka me küll teame, et IT on nagu loomulikult tulusam ja tasustatun, mis iganes, aga et ka näitlejad, muusikud, õpetajad, et ka nemad saavad töö eest raha ja et nad näeks, ühesõnaga, et see on ka siuke nagu empaatia võime arendamine võib-olla seal hulgas seal rahatarkuse taga on ju.
Ja nagu jah, ja et jõudsime jälle tagasi siia, et raha on ju elu osa, on ju, et väga mis need laused on, et raha ei tee õnnelikuks, aga ülipalju lihtsam on nutta mugaval diivanil näiteks ja et ma saan aru, see on nagu privileegidest pungil sellised mõttekäigul ja meil täna ei ole nagu aega, et minna nagu nüanssidesse loomulikult, et see ei ole nii lihtne, et aga lihtsalt tee teisi otsuseid ja teeni lihtsalt rohkem raha ja koli teise linna, et seal on nii palju nagu neid siukseid erinevaid nagu alasid ja varjundeid koos. Aga natukene just nagu taanduda ikkagi sinna, et raha, see, et keegi tahab raha ja et ta naudib seda, et tal on raha, ei näita, et ta on nagu moraalselt nagu hästi kuidagi amoraalne inimene selles mõttes, et tänu rahale ma saan teha selliseid asju, eks ole, ja plastiliiv on tore ja maandab mu stressi, nii et nii on lihtsalt. Ja see on ka üks väga hea koht, kuhu me jõudsime, et see ei ole halb asi, et ta on vahend, raha on vahend lihtsalt, et elada sellist elu, nagu sa soovid. Kõike ta ei osta loomulikult, aga nagu kõike, mida ma tahaksin osta, ei saagi ilma rahata. Nii et seal on see nagu tasakaalu ja paljud asju, mida ma tahaksin, mul lihtsalt ei ole mitte kunagi nii palju raha, et neid asju kuidagi soetada või tarbida. Et seal on ka see kahetsuse koht võib-olla ka natuke läbi mõelda, et ma ei saa kogu aeg mõelda, mis mul puudu on. Nagu tasub nagu korra teha check-in, et okei, mis mul nagu olemas on, mida ma saan teha, mis on minu kontrolli all, mis on nagu minu elu nagu sisu juba. Ja kui ma pidevalt võrdlen sellega, mis mul on veel saavutamata või üldse elu, mis iganes, et siis seda eduelamust ei teki ka, et nagu, issand, kui hea, dopamiin väike, kui põrus on olla, et natuke rohkem sükest argist võib-olla nagu tagasi endale ka, et olgu see raha teema või mitte, aga lihtsalt see argipäevane, ma ei tea, mina täna korjasin maast tolmurilli, mis oli seal olnud vähemalt detsembri keskpaigast, et oli väga ilusaks juba kasvanud ja ma võtsin ta ikkagi maast ära ja ma sain kohe selle tunne, et oh yeah, hästi paned Merka, jumala nagu super, et see dopamiin tuli sellepärast, et ma olin endale, ma andsin ise endale nagu medali mingi asja eest, on ju. Et kui ma oleks oodanud pidevalt seda, et alles siis annan medali, kui mu kodu on räiget läikima löödud ja aknad on ka pestud, mitte kunagi ei teki hea tunnet, sest seda hetke ei teki, kus kõik läigib. Et selles mõttes jälle see iseenda, mis on mu kontrolli all, ma ise valin, mille eest ma annan endale nagu tagasisidet positiivset. See on minu kontrolli all küll mingi piirini. Ja, aga seda ei tohi ära unustada, et endale ka anda. Aga ma lõpetuseks, ma küsin su käest, et meil tund juba läbi, et sa mainisid, sa lähed 2 kuuks, kui ma ei eksi Šotimaale, on ju? Just nii. Aga kas on saladus, mida sa sinna kirjutama lähed? Saladus. See, mis ma lähen sinna, esialgne asi, miks ma üldse tegelikult lähen sinna just spetsiifiliselt on see, et on inimesed, keda ma ei teadnud üldse enne, kui nende postitus Facebookis minuni jõudis, nad lähevad ise 2 kuuks reisile, neil on vaja kedagi, kes hoiaks nende koera. Ja siis mina lastevabana, kes töötab arvutis, olin nagu, mina võin vabalt nagu pole probleem elada 2 kuud Šotimaal ja koera hoida. Ja kuna ma sain aru, et see on hea viis, kuidas elada välja sükest romantilist nagu mingi briti filmi enda peas, siis ma lähen sinna oma 3. raamatut kirjutama. Siis ma panin kõik tööasjad, jälle privileeg missugune, otsuste küsimus siiamaani on jopanud, loodame, et jopab edasi ka. Ma ei pea 1,5 kuud tegema tegelikult tööd. Ma 1,5 kuud kirjutan ainult oma 3. raamatut ja siis tagasi tulles naasen koolituste ja muu nagu tööasjade juurde. Ja millest raamat tuleb? Raamat on, ta on siis põhimõtteliselt täiskasvanud. Ma eeldan, et see töö pealkiri jääb päris pealkirjaks. Ta ei ole otseselt jätk laste raamatule, aga ta on põhimõtteliselt kõik need storid, mida ma lastes nagu teen, kõik need teemad, mis on nagu lastest nüüd kaugemale, siuksed nagu elulisemad, täiskasvanulikumad teemad. Ma panen need kokku, aga kui mu kujundaja on minuga nõus ja ütleb, et see on tehtav, siis ma tahaksin võtta šnitti laste raamatutest ju sellega, kui interaktiivsed nad on. Ma tahaks, et oleks mingeid asju, mida saad tõsta või kraapida ja nuusutada ja siis et see oleks niisugune nagu seltskonna mängu raamatus, kui et sa võtad selle lauale. Ja see need teemad, mida te arutate ja saate nagu, et kõik need asjad, mida mina muidu pakun seal nagu storydes, et need vestlused tekiksid ka väljaspool inimese enda pead põhimõtteliselt. Aga ühesõnaga, mul on suured plaanid, sõltub kujundajast, kas see läheb nii lõbusaks, igal juhul kokku ta tuleb, sisuliselt on sisu nagu põhimõtteliselt olemas. Aga vaatame, kas ta tuleb ka kujunduslikult nii äge, kui ta minu silme ees praegult on. Tuleb küll nii ägedalt, ei tea, kas see on tehtav, aga usume, et on tehtav. Usun temasse ja ma usun sellest, et isegi kui ta väga pahandab mu peale, siis tegelikult ta tavaliselt naudib, kui ma talle väljakutseid esitan. Õige kujundaja valitud. Nii, ja lõpetame. Karolina ütleb, et nii äge vestlus, et suur aitäh ja kõik ootame nüüd su raamatut No Pressure.
ja see, miks ma seda välja ütlen, sest ma tean, et mul on siis piisavalt süümekat, et see ka ära teha. Nii et aitäh teile, et te lubate mul seda süümekat kanda endas. Aga naudi siis ka ikka seal Šotimaal olekut, et mina olen ühe korra käinud ja mul on üks šotlannas sõbranna ka, kes elab ühel väiksel saarel, et ma ei tea küll, kus kanti sina lähed, aga Šotimaa on äge. Muidugi sai näha sinna on ju suvel, aga ja mulle väga sobib see siuke +7 uduvihm. Mul on kummikud pakitud juba, ma lähen laupäeval ja mul on kott peaaegu valmis, sest ma olen Jelevil. Et selles mõttes ja lähen väga suure hea meelega sinna Edinburgh kanti küll, aga koeraga jõuab jalutada. Mul on põhjust iga päev jalutamas käia. Kui tore. Aitäh sulle, Marin, et sa kutsusid. Mul oli väga hea lobiseda nii, et mul pole slaide. Vahetuseks väga koolitaja naudingu tipp, ütleme niimoodi. Aga suur tänu, et sa tulid ja nii tore oli vestelda, et sellepärast me läksime üle aja ka, et küll siis salvestust kuulatakse kiirendused, kellel pole nii palju aega. Edu neile. Just, aitäh, kes on siin ja aitäh, kes kuulavad ja kuidas sa lõpetad? Sina annan sulle lõpusõna, siis sa tead, kus lõpetada. Ütleme, et kohtumisteni. Super. Ja tehtud, tšau. Tšau.